Céard atá a dhéanamh acu. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag campáil. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag cruitzáil. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag dansa. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag dealmhóireacht. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag déanamh targannamh. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag darnálaíocht. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag íoscaireacht. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag gimmert badminton. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag gimmert cisfeile. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag gimmert eitsfeile. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag lánróláil. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag léitheoireacht. Céard atá a dhéanamh aice. Tá sí ag marcaíocht. Céard atá a dhéanamh aice. Tá sí ag seoléimneach. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag pionsaireacht. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag scátáil. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag scíal. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag seoltóireacht. Céard atá a dhéanamh aige. Tá sé ag déanamh snorcalála. Céard atá a dhéanamh aice. Tá sí ag tomadóireacht. Céard atá a dhéanamh aice. Tá sí ag immert commógaíochta. Céard atá a dhéanamh aige. Tá sé ag immert amánaíochta. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag géisteach le ceol. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag seint sa cheolaran. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag gimmert clifa fichiile. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag gimmert clás na bacóide. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag gimmert thaca. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag déanamh míornaí marí. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag gimmert rugby. Céard atá a dhéanamh acu. Tá siad ag gimmert soccer.